ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليهم وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وسلم.
اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. على محمد وسلم. اللهم صل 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 على محمد وسلم.
اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. على محمد وسلم. اللهم صل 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 على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت
على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله الحمد لله. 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 الله الحمد لله. أستغفر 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 الله الحمد لله.
أستغفر الله الحمد لله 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 لا الحمد لله أستغفر الله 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 الحمد
لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله أستغفر الله الحمد لله يا رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل يا لطيف. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل يا لطيف.
لا ونعم الوكيل يا لطيف. حسبنا الله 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 ونعم الوكيل يا لطيف. لا ونعم الوكيل يا لطيف. حسبنا الله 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 ونعم الوكيل يا لطيف.
حسبنا الله ونعم الوكيل يا لطيف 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 لا ونعم الوكيل يا لطيف حسبنا الله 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 ونعم الوكيل يا لطيف الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف
بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله اللطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد رسول الله محمد أمين الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد حبيب الله محمد رسول الله. All praises, all adorations, all thanks, all prostrations be to Allah alone, the Lord of the world. In the name of Allah, the most gracious and the most merciful, I welcome every one of you to our special Fridays Tahajjud prayer. In our usual ways, as you all know that today, apart from praying for ourselves, it's been dedicated for all our departed souls. Right now, we are going to start our special prayer for all our departed souls, all our loved ones, our brothers, our sisters who have returned to Allah, the same place that every one of us shall return to one day. We thank Almighty Allah for keeping our life, for keeping us alive today to be one of those people who shall glorify the names of Allah. We thank Almighty Allah for counting us, for choosing us among those shall be alive today. We thank you, Allah, for everything that you have done in our life. We shall continue to glorify and thanks and give adorations to you. Everything about our life belongs to you, came from you. We start with our members, our mothers who have returned to Allah. Our members, Alaja Medina Sulaiman, Alaja Nafisat Onikoyi, Alaja Riskat Osho, Alaja Halima Tushadia Shuaga, and couples of the lot of all of them who have returned to Allah. We remember our fathers. I remember my dad, Al-Hajj Sheikh Abdul Wahab Abdul Karim Kewleri. I remember Al-Hajj Abdul Ghani Lamina. And I also remember Al-Hajj Abdul Aziz Ishola Igiogun. May Almighty Allah forgive every one of them, continue to keep all of them in the best place. May the light of Allah continue to shine upon them. I remember Al-Hajj Salahuddin
Al-Hajj and Al-Hajj Salahuddin Ilupeju, Al-Hajj Hakim Alarape Adams, and Al-Hajja Alarape Adams. All of them, I remember them. I remember all our loved ones, our friends, our children, our daughters, our sons who have returned to Almighty Allah. We call on Allah to please. We are pleading with Him to continue to keep every one of them under His shining lights. May Almighty Allah continue to keep them under His shade of mercy. May Almighty Allah forgive all our brothers, our sisters, our uncles, our friends, our loved ones who have returned to Allah. Al-Hajj Muhammadu Bashir and Al-Hajja Ni'matallah Aweru cousin Awenia, every one of them, all our loved ones, every one of them. Al-Hajj Ishola, all of them, may Allah bless them. May Allah continue to keep every one of them, every loved ones that you have lost. Al-Hajja Aulat Ogundeyi, Al-Hajj Abdul Aziz, Laziz Adeyinka, and every one of them. Al-Hajja Wumi Adelekon, both parents that Allah has blessed you with, that have returned to Allah. May Almighty Allah continue to keep them under His shining light, under His shade. And on the day of Yawm al-Qiyamah, we shall all meet in Jannah. We shall be together in Jannah. You can put up the name of your loved ones on the screen if I can pick it up. MashaAllah, we have a lot of people from different parts of the world mentioning their names. Al-Hajj Maniru Keshiro, Al-Hajja Falilat Keshiro, Al-Hajj brother Ahmed Keshiro, and sister Bintu Kuku Keshiro, all of them. Al-Hajj Safidin, and Saratu Uriola, all of them. May Allah continue to keep them in under Jannah. May Almighty Allah forgive all of them. Olombawa Furijiwa. Abdullahi Tunkara, may Almighty Allah forgive him. May Allah forgive him. Amina, may Almighty Allah forgive him. Mama Jarju, may Almighty Allah forgive her. May Allah forgive her. May Allah forgive her. Every person that you so much love, Mam Sunny, may Almighty Allah forgive her. May Allah forgive her. May Allah forgive her. May Allah forgive every one of them. Awa, may Almighty Allah forgive her. May Almighty Allah forgive her. May Almighty Allah forgive every one of them, all the loved ones, every person that you have lost in your life, the people that you hold so dear to your heart. They were so special to you. Beautiful people who have touched your life positively. Beautiful people who have done so many great things to you. Al-Hajja wa Kafaya Aroyeun, Ọlọ́run yóò gba sàárà yín. Màmá mi Idayat Ọlọ́kọ̀, Ọlọ́run yóò gba sàárà yín. Gbogbo ẹ̀yin tí ẹ máa ń fún wa ní sàárà lórí gbogbo àwọn òkú yín, Ọlọ́run ó gba sàárà yín. Alájà wa Dilek, Ọlọ́run ó gba sàárà yín. Màmá mi Àbíkẹ́ Sanni, mo kí màmá mi, Ọlọ́run yóò bá mi dúró tì yín, yóò jẹ́ kẹ́ pẹ́ fún gbogbo wa. Gbogbo ẹ̀yin grandma, màmá mi Ògúnmọ́dẹ̀dé, gbogbo yín pátápátá, my love beautiful grandmas. Màmá mi grandma Pàṣẹdà, Ọlọ́run bá mi lọ́rẹ̀ mi gbogbo yín. Màmá mi Lámínà, Ọlọ́run bá mi lọ́rẹ̀ mi gbogbo yín pátá. Ọlọ́run jẹ́ kẹ́mi gbogbo yín kó gùn kó pẹ́. Gbogbo ẹ̀yin bàbá wa Al-Hajj Abdul Latif Alayemi, Al-Hajj Daud Bọ́ládé Ṣọ̀kan, gbogbo yín pátá, Ọlọ́run jẹ́ kẹ́ pẹ́ fún wa. Our dear sister Raulat Riscott, Simbiat, and Ridwan Allah, and Ganiyat, and every one of them. May Almighty Allah forgive them. Those of you who have had your husband taken away from you, those of you who have had your friends taken away from you, every one of them, may Almighty Allah forgive them. Those of you who have had any of your child taken away from you, may Almighty Allah forgive all of them. Al-Hajj Sadiq Onida, Al-Hajja Afusat Onida, all of them, may Almighty Allah forgive them.
Oh Allah, please help us to forgive them. Keep every one of them under your shining light. Alaja Raulat Riskat, Simbiat, Ridwan Allah, and Ghaniya, and every one of them, may Almighty Allah forgive them. All our loved ones, all our friends and families who have returned to Allah, oh Allah, please forgive them. Oh Allah, please forgive them. Forgive every one of them. We love them. We care about them. We care about them. We cherish every one of them. We remember the impact, the positive impact, the beautiful impact they have made in our life. That is why we can never forget them. We can never forget them. Alhaja wa Queen Abebi Balikis, Ọlọ́run yóò gba sàárà yín, Ọlọ́run ó yọ́nú sí yín, Ọlọ́run yóò gba Màámi Adéọlá Muhammad, Màmá mi Riskat, Ọmọládé Nasir, Ọlọ́run yóò gba sàárà yín, yóò bá mi kẹ́ àwọn gbogbo àwọn ẹni rere tó ti lọ. Alhaja wa Ajibike, Ọlọ́run bá mi gba sàárà yín, bá mi wà pẹ̀lú gbogbo yín, gbogbo ẹ̀yin olóríire tí Ọlọ́run kó tì mí. Alhaja Kafila Zakariya, gbogbo yín pátá, Alhaja Shukran, Ọlọ́run bá mi dúró tì yín, Ọlọ́run bá mi dúró tì yín, gbogbo àwọn ẹni rere tó ti lọ nínú ìgbésí ayé yín, k'Ọlọ́run bá mi kẹ́ gbogbo wọn. Gbogbo ẹ̀yin t'Ọlọ́run ṣe ní ìdùnnú nínú ìgbésí ayé tèmi náà, Ọlọ́run gbogbo ohun tó ń jẹ́ nǹkan ìdùnnú yín kó má padà wá di ìbànújẹ́ lágbára Ọlọ́run. Every one of you that Allah has made, my dear beautiful sister, Queen Mas, Mafata Duli, and all of my lovely, beautiful people from different parts of the world. Abdullah, thank you so much. May Allah grant all your prayers. May Allah bless every one of you. Mami Alajawa, Maria Musa, Yada Da Yalal Barka. Ọlọ́run, grandma, Ọlọ́run bá mi lọ́rọ̀ ẹ̀mí wọn. Grandma wa ní Kano, Ọlọ́run bá mi lọ́rọ̀ ẹ̀mí wọn. Ọlọ́run wá lọ́rọ̀ ẹ̀mí tẹ̀yin náà, kẹ́yin náà jèrè ọmọ. Ọlọ́run Abubakar, Ọlọ́run ní jú kó sanku mọ́ wa lójú. Ọlọ́run ó jẹ́ kẹ́ jèrè rẹ̀. Yóò di ògo l'Amẹ́ríkà lágbára Ọlọ́run. Gbogbo wa pátá, every one of us, every one of you from every part of the world who have touched my life positively, every one of you, I love you so much. May Almighty Allah continue to bless all of you and all our loved ones, every one of you. May Almighty Allah continue to bless you. May Allah continue to honor you. And all the loved ones that you have lost. Mami Adéọlá Muhammad, Yada Da. Ọlọ́run bá mi lọ́rọ̀ ẹ̀mí yín sẹ́, kẹ́ jèrè ọmọ, kẹ́ jèrè ọmọ, kẹ́ má jèrè ọmọ. Kò ní tán fún yín, kò ní bàjẹ́ fún yín. Inshallah bi iradatullah. I pray to Almighty Allah to continue to keep every one of us under His shining light. Sister Marian, may Almighty Allah continue to be with you and bless your life, inshallah. Ameen ya Allah. Alaja rahmatallah. Anike ayeni. Ọlọ́run bá mi wà pẹ̀lú ẹ̀yin náà. Ọlọ́run bá mi gba sàárà yín, bá mi dúró ti gbogbo yín, bá mi ṣàánú gbogbo yín. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Pulverizers, may Almighty Allah accept all your family members, your friends, your in-laws, your relatives who have returned to Allah. May Almighty Allah continue to keep all of them under His shining light. Amin ya Allah. Oh Allah, we are pleading with you, all our loved ones who have returned to you, our children, our daughters, our friends, our loved ones, our parents who have returned to you. Please keep them under your shade, Please grant every one of them your light, your blessing in their grave. Enlarge their grave, keep them under your shining light, and keep your blessing upon them until the day when we shall depart no more in Jannah of Firdaus. Please grant all our departed souls Jannah of Firdaus. Oh Allah, please grant all our parents, our friends, our family who have returned to you Jannah of Firdaus. Please, Ya Rabbi, you are the owner, you are the creator, you are the establisher of Jannah of Firdaus. Oh Allah, do not deny all of us. Do not deny every one of us Jannah of Firdaus. Please, Ya Rabbi,
You are the creator. You are the owner. You are the founder of Jannatul Firdaus. You give Jannatul Firdaus to whom you wish. Oh Allah, we are wishing, we are pleading that all our departed souls and ourselves grant us Jannatul Firdaus. Please grant us Jannatul Firdaus. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanir Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Now, we are going to say all the adhkar for all our departed souls. Every prayer that we are going to say for them now and the one we have said before, may Almighty Allah keep it for all of them and share it among all of them. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. التائعة لله الزاكية لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التائعة لله الزاكية لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التائيات لله الزاكيات لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التائيات لله الزاكيات لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التائيات لله الزاكيات لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين التائيات لله الزاكيات لله الطيبة الصلوات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين بسم الله الرحمن الرحيم بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين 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 بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين
المكرمين بما غفر لي ربي وجعلني من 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 المكرمين فراء والريعان وجنات النعيم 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 فراء والريان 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 وجنات النعيم
فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم فروح وريان وجنات النعيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amen. Right now we are going to recite 100 Surah Al-Ikhlas, that is Qul Huwallah 100. May all the rewards that we are going to get goes to all our departed souls. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد
أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين يا الله آمين يا الله الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Alhamdulillah. Alhamdulillah. May Allah reward every one of you abundantly, inshallah. May Almighty Allah continue to reward every one of you abundantly, inshallah. May Almighty Allah continue to bless every one of you abundantly, inshallah. Ameen ya Allah, Ameen ya Allah, Ameen ya Allah. As we have all prayed for all our departed souls, may Almighty Allah continue to bless every one of you. Ameen ya Allah. Mama mi Adiola Muhammad, Ọlọ́run bá mi san yín ní ẹ̀san púpọ̀, Ọlọ́run bá mi san yín lẹ́san kó Ọlọ́run gba sàárà yín. Allahumma amin. Alájà wa Adéyínká Shakirat Tóyìn, Ọlọ́run yóò gba sàárà yín, Ọlọ́run á bá mi wà pẹ̀lú yín, àánú Ọlọ́run Allah kò ní kúrò lórí yín. Allahumma amin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ọlọ́run á gba sàárà gbogbo ẹnì kọ̀ọ̀kan wa. May Almighty Allah accept all our sadaqah. May Allah accept these as a sadaqatul jariyah for all our departed souls. Amin ya Allah. Alhamdulillah. Before I pray for all of you, I need to remind every one of us here today that the whole world has become so polarized. There are a lot of strange things happening in the world. The people you love the most,
they will betray you. The people you are feeding, they will bite you. The people you have trusted so much, they will let you down. The people you have helped, they will look for how they are going to get you out of the way. I want you to know that that is the reality of what is happening all over the world today. But don't be surprised, because Al-Quran has already told you this. Al-Quran has already explained this to you. Do not be bothered. Do not be bothered because of what people are doing today. The fear of Allah has run away from the mind of man. Gbogbo àwọn tó gbójúlé tó lérò pé èèyàn rere ni wọ́n, at the end of the day, tó bá padà rí wọn, wàá padà rí pé olórí ibú èèyàn ni wọ́n. Ẹ má jò yà yín lẹ́nu. Al-Quran ti ṣàlàyé wọn fún wa. All I want to say is, be very careful. Be very, very careful. Know where you are going. Don't allow people to invite you to things that you are not sure of. When they want to bring it to you, they will sweeten their mouth. They will tell you all sorts of things. Oh, hey, if you see it, it is beautiful. They will sweet mouth everything. But when you eventually get there, wallahi, they will take everything that belongs to you. They will join it to what they have. My dear brothers and sisters, that is the world we live today. Somebody you have never hurt, you have never done anything wrong to them. They will just see you and start hating on you. They will just start picking up hate against you. And you have never done anything with them. Some people, because somebody tell them or told them something about you, they have never confirmed. Yet, they will also add their own this thing. That is why I want every one of us, when we hear things on social media, let us be very careful. If you have not seen the true story, if you were not part of their story, please don't put a burden on yourself. There are people you hate that you are not supposed to hate. There are people who cannot even hurt fly. But when somebody wanted to post something against them, they will tell you all sorts of things that will make you to hate someone that you are not supposed to hate. My dear brothers and sisters, my dear mothers, please, let us be very careful. Let us be very careful of our activities, our engagement, our day-to-day life. Let us be very careful. People can deceive with miracles. Don't allow anybody to deceive you with any miracle. The miracle, the best of miracles, is the fact that you are being able to wake up and sleep at night is the best of miracles. The best of miracles is the La ilaha illallah. When you were sleeping, there are a lot of things that could have happened to you. There are a lot of beings that surrounded you while you were sleeping, but Allah protects you. What other miracle surpass that? You being alive every day is a miracle. You being alive every day is a beautiful miracle. Why? What type of miracle you are still looking for? If you want to become rich, you can never do anything. There is nothing you can do in this world that can make you to be rich. Only Allah who gives riches. Whosoever you see
today who has become so rich. It is Allah who has made them to be rich. That is why I can never hate anybody because of what Allah has done for them. My dear brothers and sisters, take life easy. Take it cool. Take it calm. Bring your mind at rest. Bring your mind at rest. Stop piling unnecessary pressure on yourself. You are a blessing from Allah. And you are a work in progress. As long as you are still alive, you are a work in progress. You are a blessing in progress. Don't disturb your brain. Stop putting unnecessary pressure. Ẹlòmíì fẹ́ràn wàhálà nítorí pé kò ráṣọ ilé olókùúrà yóò fẹ́ para rẹ̀. Àwọn ọ̀rẹ́ rẹ̀ ń ra gold. Inú ẹ wá ń bàjẹ́ pé wò rówó ra gold. Ṣé o ti wo àwọn ọmọ rẹ yè? Ṣé o ti rọ́mọ wò? When you are supposed to focus on your children, you are focusing on buying gold, and you are even going ahead, moving forward to go to. I'm not saying you should not buy gold if you want to buy it. But the most important thing is focus on your children, focus on yourself, focus on your happiness. Focus on your happiness. You should be happy. Live a good life. Stop disturbing your mind. If you try to do something, if it work out, alhamdulillah. If it doesn't work out, alhamdulillah. Stop disturbing your brain. Stop putting unnecessary pressure on yourself. It doesn't worth it. It doesn't worth it. I was with Alaja Adilek yesterday. I was here with my wife. We were talking. There was someone, a young woman, that I think I mentioned that woman on the program, the time that I learned she died. Getting to know yesterday that she didn't even die naturally. That some people came through the back door of her house and take her off. She's just 51 or 54 years old. They took her life. She's a very hardworking woman. They took her life. I got to know. That store where I used to see her every day, the store remained locked. So when you put too much pressure on yourself, if you take yourself, nobody will care about you again. Stop overthinking. Nobody can take care of your children. Nobody, with the economic hardship that we are facing, nobody will take care of your children like you can do. Stop disturbing your brain. If you try to do something, if it works out, alhamdulillah. If it doesn't work out, alhamdulillah. I've done things in the past. You have done something, a lot of things in the past that work out. Yes or no? You have done some certain things in the past and it work out. There are things you don't even pray for that Allah has done for you. Yes or no? Am I lying? So if there is something you have asked for now and Allah did not give it to you, and so what? If he doesn't want to give it to you now, maybe later he will give you. Sometime Allah will do it instantly. Sometime he will delay it. Sometime he will change that thing for you. He will replace that thing with another better thing. My dear sister, keep this at the back of your mind now. Sometime when you pray to Allah as a prayer warrior, when you pray to Almighty Allah for something beautiful, Allah can do it for you immediately. Right? That is the type of miracle you want, Abi. But sometime Allah will delay it for another time. And he will now do it in a special way. Sometime he will not do it for you immediately. He will not do it for you another time, but he will replace it with another thing.
Keep it at the back of your mind and have peace for the rest of your life. I'm not saying it is not going to pay you that you do not get what you want. But let me tell you, not everything you want are better for you. Not everything that your heart desire are good for you. Not all desire are desirable, and not all desirable are desired. Not all desire are desirable, and not all desirable are desired. Kìí ṣe gbogbo nǹkan tí ọkàn yín fẹ́ ló dáa fún yín. Kìí ṣe gbogbo nǹkan tí inú yín máa ń fẹ́ kẹ́ ẹ ní ló dáa fún yín. Bẹ́ẹ̀ ni àbí bẹ́ẹ̀ kọ́? There are things you want that are not good for you. There are things you wishes for that are not good for your life. Some people wishes for some things and it was given to them, and that thing led to their it led to their demise. So not all desire are desirable. Not all desirable are desired. Take life easy. Take it easy. Calm down. I know some of you are in abroad. For so long, you have been fighting so hard over your papers. Despite this, you are still doing a lot. Allah has been protecting you from being deported. I call on Allah because I cry inside me as I speak with you right now. I call on Allah to please. All our members from every part of the world who are battling to have a good status wherever they are right now, I pray to Almighty Allah to force the authority, to command the authority, to introduce something that will make your stay a beautiful one in the country where you are right now. I call on Allah to please speak to the mind of authority. Those of you in America, those of you in Canada, those of you in Germany, those of you in France, those of you in Italy, those of you in Dublin, those of you in Spain, those of you in every part of Europe, every part of America, every part of Asia, wherever you might be right now, those of you in Australia, wherever you might be right now, I call on you. Those paper that you have been praying for, may Almighty Allah command all those who are in charge to choose to introduce a program that will make your stay a beautiful one, inshallah. Many of you have been hiding it. You don't even want to say it out. You are living a very, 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 very tough life where you are living right now. Mo bẹ̀ Ọlọ́run, gbogbo ẹ̀tọ́ yín tó wà lọ́wọ́ ìjọba tí ẹ ó fi di ọmọ onílùú nínú ìlú yìí, kí Ọlọ́run kó bá mi gbà fún yín. Gbogbo yín pátá tẹ́ wà nù nira, ẹ ń forí pamọ́, ẹ ń fara pamọ́, ẹ fẹ́ kí wọ́n rí yín. Ọba tó rí yín rí pé ń dààmú. Ọba tó ní yín ó rí pé ń dààmú. Kọ́lọ́run wá wọlá gbogbo àwọn èèyàn tẹ́ ti ṣàánú láti inú ìlú tẹ́ wà yìí. Ọba tó ní ọ̀nà yẹn kó ṣí fún yín. Ọba tó ní ọ̀nà yẹn kó ṣí fún yín. Ọlọ́run tó ní ọ̀nà yẹn kó ṣí fún yín.
ọba tó ní ọ̀nà yẹn kó ṣí fún yín, gbogbo ohun tó le koko léni kó di rírọ̀, kí Ọlọ́run pa wọ́n láṣẹ kí wọ́n ṣí ọ̀nà fún yín, gbogbo ibi tó ti le yẹn kó má le mọ́, gbogbo ibi tó dàrú yẹn kó má dàrú mọ́, kí ayọ̀ yín kó kún, kọ́rọ̀ yín kó di ìdùnnú. I call on Allah to please to help you with the best of help so that you can have your papers. I call on Allah, those of you who are facing that difficulties right now. You have been denied of your papers in the past. Some of you have even find it so difficult. You cannot even apply for anything. The life has become so difficult. And you are the people that help those of us at home. You are the one helping those of us at home. I call on Allah to help you. All our brothers and sisters in abroad, may Almighty Allah help you. May Allah raise the rank of helpers to your life, inshallah. May Allah help you in the best way you need help. May Allah open the door of His help to every one of you. Lágbára Ọlọ́run ní gbogbo ibi tó ti le kò gbọdọ̀ le fún yín mọ́. Níbi tó ti ń dàrú kó má dàrú fún yín mọ́. Níbi tó ti bàjẹ́ kó má bàjẹ́ fún yín mọ́. Lágbára Ọlọ́run gbogbo yín tí wọ́n ti rò pín pé ẹ lè níwèé nínú ìlú yìí. Ọlọ́run tó fún àwọn àgàn kan lọ́mọ láàrin wa. Àwọn táyé ti fẹnu àgàn pè tó sọ wọ́n dọlọ́mọ. Ìwọ Ọlọ́run bá mi ṣe fún yín o. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. I call on you, Allah, whatsoever you need in this country, those of you who have had your papers, those of you who have had your status, but things are still not the same, I call on Allah to help you with the best of help. Those of you who are looking up to Allah to have your own house in America, in United Kingdom, in all parts of the world, may Almighty Allah give you your own house. May Almighty Allah bless you with what you have acquired. Amen, ya Allah. May Allah bless you. And I call on Allah. I pray for all of you. I call on Allah. Allah sees you. Allah knows you. Whatever you do that feed you, may Allah increase His blessings upon you. Whatever you are doing, whatever businesses you are doing, whatever job you are doing, may Allah bless it with barakah. May Allah bless it with barakah. May Allah bless every job, your handwork. May Allah bless it with barakah. Everything that we are all doing, may Allah bless them with barakah. May Allah bless your job with barakah. May Allah bless your life with barakah. May Allah bless your life with barakah. Whatsoever difficulties you might be facing right now, wherever you are, in every part of the world, every difficulty, after difficulty comes ease. May Allah evade your life with ease, inshallah. Wherever you are finding it difficult right now, financial challenges you are facing, feeding challenges you are facing, whatsoever forms of challenges you might be facing, may Allah ease your task, inshallah. May Allah release you from the prison you find yourself. Every form of prison you have been posted to, may Almighty Allah set you free. May Allah set you free from the prison of life. May Allah set you free from the prison of barrenness. May Allah set you free from the prison of financial trouble. I call on you, Allah, that whosoever in our midst, battling and fighting so hard with their health condition, I pray to Almighty Allah to grant you healings. May Allah grant you healings. Our members who are in the hospitals, our friends, our family who are in the hospitals,
every members of this World Prayer family who are in the hospitals, may Almighty Allah set them free. Gbogbo èyí tẹ́ wà nù nira àìsàn, ọba ààyè tó ń sọ nǹkan tó ti kú di ààyè. La ilaha illallah, Ọlọ́run bá mi sọ yín dá láàyè padà. Gbogbo ònira tó wà lára yín, Ọlọ́run bá mi sọ yín dá láàyè padà. I call on Almighty Allah that every of our members who are being they were looking for how to pull you down. They were looking for how to destroy your life. They were looking for how to end your life. They shall never be successful. Allahumma amin. Just like the woman I mentioned, she came back. She came back from work. She came back from work. They knew that she always passed through the back door. They were waiting for her at the back door, and they took her life immediately. There are a lot of people you don't even know the people who were looking for you in order to harm you. I call on Almighty Allah. Those who are planning evil against every one of us, they shall never be successful. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Those who are looking forward, who are planning to harm our children, to harm our family, to cause harm against our children, against ourselves, Almighty Allah destroy their plans. Destroy all their plans. Whatsoever effort they made, oh Allah, protect us from them. Do not allow them to be able to harm any one of us. Amin ya Allah. Olúwa wa, aláàánú wa, dáàbò bò wá lọ́wọ́ gbogbo aburú tó wà lọ́wọ́ wọn o. Má jẹ́ kán rí wa mú, má jẹ́ kán rí wa pa, má jẹ́ kán rí aburú kankan ṣe fún wa, má jẹ́ kán rí aburú ṣe fáwọn ọmọ wa, má jẹ́ kán rí aburú ṣe lórí ìdílé wa. Gbogbo ojúkójú tó ń wò wá, Ọlọ́run fọ́ ojú náà. Etí burúkú tán fi ń gbọ́ wa, Ọlọ́run di etí náà. Every evil eyes that look at us, oh Allah, terminate that eyes. Amen ya Allah. Every ear they use in listening to our conversation, destroy that ear. Block it forever. They shall never hear from us any longer. By the mighty names of Allah, all their evil plots against our family shall fall back to them, shall go back to them, shall go back to them. All their plots shall never be our portion. Insha'Allah bi iradatullah. La hawla wa la quwwata illa billah. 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 I call on Almighty Allah. Anywhere you step your feet in, you shall be received. You shall be honored. You shall be respected. You shall be blessed forever. Amin ya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما دعوا به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم
إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زنة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجائلون ما عليه صعيدا جرزا أما سبدان أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ يعوى الفتية إلا الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها ولا قل لو كان مدد الكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادات ربه أحدا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فاجعله غثاء وسنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيذرك لليذر فذكر إن نفعت ذكر سيذكر من يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى نار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي صحف العلا صحف إبراهيم وموسى وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واتبعناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى والياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واتبعناهم وهدينا إلا صراط مستقيم إن فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك الصراط مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله حليما عقيما ياسين والقرآن العظيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إن جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون والسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب
فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية جاء المرسلون إذ أرسلنا إليه دينان فكذبوهما فأخذنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولنخرجنكم منا عذاب عليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلون اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرا وإليه ترجعون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Every one of you who are celebrating your birthday today, I wish every one of you, all of you, happy birthday to you. I wish you many happy return of the day, long life and prosperity, inshallah. All the goodness that Allah has done in your life shall never come to an end, inshallah. And you shall continue to be increased in blessing and mercy of Allah. Ameen, ya Allah. I love every one of you. Thank you so much for joining us again today. And I call on Allah that everything that you have asked for shall be granted, inshallah, bi iradatullah. Ameen, ya Allah. Aja Mariam Abdul Wahab, you are my you share same name with me. MashaAllah. I call on Allah to please grant your son Shifa and continue to be with you. And please, may Almighty Allah ease all your challenges, inshallah, bi iradatullah. Amin ya Allah. Gbogbo ẹ̀yin olóríire pátápátá tí ẹ ṣe sàárà, Ọlọ́run yóò gba sàárà yín, yóò dẹ̀ bá mi kẹ́ gbogbo àwọn òkú wa tí a ti ṣàdúrà fún ní èní. Ọlọ́run yóò wà pẹ̀lú wa, inshallahu, bi iradatillah, bi qudratillah, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Innama amruhu idha arada shay'an أن يقول له كن فيكون. سبحان ربك رب العزة أما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. I love you all. May Allah bless you. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Jumat Mubarak, Jumat Kareem. MashaAllah. I love you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I love you all. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gbogbo ẹ̀yin olóríire, mo nífẹ̀ẹ́ yín púpọ̀. Ọlọ́run bá mi wà pẹ̀lú yín o. Àánú Ọlọ́run Allah kò ní kúrò lórí gbogbo yín pátá. Ẹ ní ṣìṣe, ẹ ní pàdé àgbákò.